akuluakulu kudana ndi anthu olemera sikuthana ndi corruption. Katangalize system 1964 up to date there was corruption in government. Timasintha atsogoleri but corruption is still there. Pamene Bushiri amalikira kuphiri simunanene kuti akuchita katangale. Atambisa mpingo Amalawi sanamuchite support. Anasamukira ku Pretoria chalichi chinakula anapeza chuma ndikutsegula business. South Africa imadanda anthu obwera. Bushiri amachira shine anamusemera zinyawu pofuna kumunonga komabe akhoti anampanga kriye. Ndelero tikudabwa some jealous Malawians akunena kuti Bushiri is corrupt. Malamulo amatuza momveka bwino a suspect is innocent until proven guilty by court of law. So instead of personal hatred sekani maboya katangale because corruption is a system. Ogwira ntchito ku immigration they are not millionaires but they are doing corruption. Ku Blantyre kuli Nyamata Chichepere Masu Karim 2020 anasegula garaja tikumuona badala ntchito 5 magalimoto 3. Munthu imeneyi silinampange bremu kuti akuchita katangale. Within a year business inakula nduna pano antchito more than 6 magalimoto 70 plus. K Motors ndi kampani yaikulu tsopano ngakhale afiti amba kuyikambirana pa social media. Mukapita ku midzi anthu ansanje amakhala busy ndi anthu otsogola. Masu Karim successful entrepreneur amayendera ulemu ku South Africa and other countries. Even ku Malawi anapasidwa award Youth for Change Innovation. Amakoza maambulance onongeka zipatala za boma free of charge. Ndiyeti mafunsa inuwe munachitapo chani apart from personal hatred? Akuti ayi Masu Karim andi connection oda alipo amoyo opanda connection. Palena anapeza visa ntchito and even business with connection. Connection imakhala corruption ikapanga benefit anzanu achibale akakupezani ntchito kapena visa sitingakuoneni pa social media mukulengeza. Every day muli busy kulimbana ndi mabwana. Chabwino tichite kafukufuku visa yanu mnaipeza bwanji sitipeza connection. Mwaona chimanga chabwera chimene tinakapemba. Ineyo ndine member amati Grain Ambassador ku Ukraine amene anandisanga ndi President Zelensky wa ku Ukraine. Ndapita ndi kumidzi zimayi wa madengu akugulitsa tomato masamba and even kalongonda ali ndi ma connection. Amadziwa kuti ndikafika apa ndikasiya katundu auje akandigula pakuti. That is connection. If you don't have a connection you are a dead person. Dead person wake wola chifukwa munthu akamwalira amakhaso ndi connection. Bokosi amaliperekeza anthu mpaka kumanda. That is connection. Osachedwa tinandi former president Lazarus Chakwera zaka 5 amaenda maiko akunja kukwera ndege maulendo 80 amasaka connection. A country without connection, business yopanda connection singakhale business. Dziko lopanda connection silingakhale dziko. That is why Lazarus Chakwera amapita kunja maulendo 80. He was looking for connection. So just because rich people have more connection werekeza ndiwe akuti ayimene ndi corruption, you must be an idiot. Tomumpinga njira mayi woyamba kukhala billionaire in dollars pamene amagwira ntchito ku MTC komanso stock exchange. Nobody blame him pakhanya corruption. Panopa kupanga zake wagulaso eko banki ya ku Mozambique and someone is going on social media to say Tom is corrupt. Umboni zero. Akuluakulu nyimbo ya mtundu wathu anaikapo njala nthenda nsanje. Mukuona ngati anangoyika nsanje imene tikuona pa social media ngakhale ku midzi iliko kungogula malata kuti umange nyumba anthu ena makupangira nsanje. Ndiye timafuna tiwauze amaumawu amenewo chifukwa amene wanda amaumawu they have a lot of hatred in their mind. Corruption is not rich people.
it is a system. Why are you blaming rich people for corruption? Amawi ndimafuna ndikufunse amene walandira 22 million kwa George Jim ndikumatenga ma information abodza ndi munthu olemera. Lero akuzani kuti George Partridge is a good man, mawa asintha kumakuzani kuti ayi ndimbava today this tomorrow that one. Zikutanthauza kuti munthu ameneyu akutenga information kwa George Jim ndina cheya ngosi ku Reserve Bank. Mwamuonako mavideo yake atachula George Jim, master wake ndi ameneyu wapasa 22 million. You cannot blame people chifukwa iwo ali ma connection amphamvu kuposa ino. No, iwenso ni ma connection, kwa ma connection ako ndokula jamba. Ukakula jamba chakuzunguza mutu, then you are blaming people kuti ayi awawa ali connection. Iwe pamene makula jambacho, that's also connection. Madrag umabeza bwanji. How do you find the drugs? Ukama madrag yako mungu wako sugwira ntchito. So amene akugulisa madrag, that is also connection. So don't blame people because ali ma connection na ndalama. No, iwe unapanga bwanji connect ndi George Jim ndikumakupasa ma information ndikukupasa 22 million. That is connection. Omaliza ndimafuna ndibwereze kudana ndi anthu olemera sikuthana ndi corruption. Katangale ndi system tapita ndikota board madzi sakutuluka koma mwezi uliwonse akubweza bill kuti Amalawi alipire. A president, this is a serious matter. Sizoona kuti anthu azilipira mpweya every day, every month. Ndakutseka ndikota board. Close it. That is corruption we are talking about. Osati ayi abushiri. Kodi abushiri akugwira ntchito kota board? Abushiri amagwira ntchito Kwesco. Ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukhazika ndawo zambiri. Kodi kwakulu kuyimira mlandu chimunthu chakupha, is that not corruption? Munthu anapha nzake iweyo kufuna atuluke and you lied in the court kuna kuti ayi munthu amene iyi this and that and the judge find you with a fault kuti iweyo you lied under oath. Mlandu wake ni 7 years in jail. Mavuto sewo sukuona yayi sukuchosa chisoso chili ndiso lako and you are trying kumachosa chisoso chili mdiso la nzako. That is stupidity. So tikunena kuti kudana ndi anthu olemera sikuthana ndi corruption. Katangale ndi system. Akuluakulu, history is the best teacher.